Pertama sekali saya mau berterima kasih atas sokongan dan dorongan kepada saya dan keluarga saya atas kehilangan bapak saya yang 2 minggu yang lalu. Saya sangat didorongi oleh sumbangan daripada saudara-saudari. Sedikit sebanyak apa yang terjadi. 22 hari bulan ya masa itu kita baru balik daripada camp. Pukul 6, 22 outreach di Libiki ya dengan anak-anak muda. Pukul 6.30 saya terima pesanan daripada kakak adik perempuan saya, adik perempuan betul ya, bahwa bapak telah meninggal. Ya masa itu saya baru hantar ada anak-anak ke Kampung Rembus ya. Lepas itu kita balik ya, perjalanan ke Kota Semahan ke rumah saya. Pesanan itu saya terima. Lalu saya terasa, wah cunnya masa. Selepas camp baru saya terima. Kalau di antara masa itu yang saya terima mungkin ada kerisauan dan kita harus tunggu lumus balik. Tapi pada masa itulah Tuhan beri pesanan yang tepat lah. Amin. Dan selepas itu kami pun tunggu lumus pada 23 hari bulan saya balik ke KK untuk merancangkan perkebumian bapak saya. Sampai ke 29 ya, 27 kita balik, 29 hari bulan kami ada upacara di Kuching juga untuk satu daripada kesaksian yang saya lihat tentang bapak saya. Pada masa dia meninggal, dia berdoa. Puji Tuhan. Masa dia meninggal, adik perempuan saya memberitahu saya, dia masa itulah dia berdoa. Lepas itu dia lihat ke langit, jerk a bit, lalu meninggal. Wow, puji Tuhan. Luar biasa kan? So ini mengingatkan saya betapa pentingnya kita harus fokus pada Tuhan. Ya, bila masa harus ada fokus pada Tuhan untuk kehidupan kita. Dan saya percaya masa itu juga Tuhan memberi peluang untuk dia kembali kepada Bapa. So walaupun saya sedih, tapi tetap ada Tuhan mengatakan bahwa dia berada bersama dengan Bapa yang kekal pada masa ini. Amin. Puji Tuhan. Dan selepas kita kembali 29, kita juga prepare for mission trip pada 1st of June ya. 29, 30, 31 harus pergi ke mission trip. Wah, masa itu aku pun tunggu lumus. Tapi syukur pada Tuhan semua terjadi dengan smooth. Kita pergi ke mission selama 4 hari di Singkawang, Kalimantan. Dan kita membawa saudara-saudari daripada gereja Inggris, ada 9 orang dan juga 11 orang ya, 11 termasuk kita kan, 11 orang. Dan juga ada satu kumpulan kawan-kawan saya daripada office, saya juga bawa mereka, 11 orang juga. So misi ini sangat-sangat memberkati kami yang pergi, kerana pada hari itu juga kami pergi ke tempat-tempat seperti panti asuhan untuk mendorong mereka memberi sumbangan daripada gereja, satu gereja Korea memberi sumbangan LCD kepada mereka, satu company memberi sumbangan freezer, freezer dia RM1,000, LCD RM1,200 kepada mereka. Syukur pada Tuhan, inilah pekerjaan Tuhan melalui kehidupan misi ini. Dan kita juga pergi ke rehabilitation ya, apa nama itu, nakoda, tempat untuk orang melepaskan ketagihan dada. Antara mereka ya, ada seorang budak 12 tahun kita ketemu, wah kita rasa wah. Tapi syukur pada Tuhan dia bukan ketagih nakoda, dia ketagih judi. 12 tahun ketagih judi, curi duit emak, selalu curi duit emak sampai dia ditangkap dan sebagainya. Lepas tu saudara dia bawa dia ke tempat itu untuk melepaskan. Tapi syukur pada Tuhan pada masa itu kita boleh minister kepada dia dan berdoa, memberi dia
satu pengharapan di masa depan. Amin. Dia pekerja Tuhan. Saya juga dapat berinteraksi dengan seorang anak muda 18 tahun. Saya tanya dia, kenapa kamu berada di sini? Dia cakap, dahulu saya sangat kecewa dengan hubungan saya dengan orang tua saya. Sampai dia bergaulan dengan kawan-kawan di luar sana. Of course lah, dia bergaulan dan sebagainya. Dia terjatuh dalam perangkap duniawi. Mereka memberi dia dadah, makan sampai dia terhilang diri. Lepas tu saudara juga bawa dia ke sana untuk memulihkan dia. So saya mengatakan kepada dia, apa yang harus kamu mungkin rasa kecewa atas orang tua kamu, tidak menjaga kamu, tapi saya ingin kamu memaafkan mereka. Wah, selepas kami berdoa, dia menangis terus. Puji Tuhan, inilah kuasa Tuhan yang kita membawa kepada mereka. Satu yang bagus yang Tuhan ingin lakukan melalui kehidupan kita semua. Amin. Saya rasa kamu semua juga ada kesempatan pulang ke rumah panjang, bergawai. Dan walaupun kita semua berada di tempat pelayanan, saya pasti bahwa Tuhan juga bekerja di dalam kehidupan kamu dan juga keluarga kamu. Katakan kepada orang di sebelah kiri dan kanan, selamat kembali ke rumah Tuhan. Amin. So, saya selalu mengingatkan gereja kita. Kalau kita berada di gereja, ya hari inilah kita harus diperlengkapi ya untuk connect with God. Haleluya. Hubungan dengan Tuhan, connect with the brothers and sisters around us, dan juga connect with the rencana Tuhan di dalam kehidupan kita. Amin. Karena Tuhan mempunyai satu rencana yang besar dan bagus melalui kehidupan kita. Dan dari sinilah, dari gereja lah kita diperlengkapi. Karena gereja bukan hari Ahad saja. Amin. Katakan apa pada orang di sebelah kiri dan kanan kamu. Kamulah gereja bergerak. Percayakah? Kamulah gereja bergerak. Karena gereja itu bukan hari Ahad kita bersama-sama di gereja. Bukan. Tuhan mengatakan kamu adalah baik Tuhan. Amin. Maksudnya apa? Tuhan menjamah ke dalam kehidupan kamu. Apabila kamu bergerak ke sini sana, itulah gereja. Amin. Oleh itu, pada hari Ahad sangat penting untuk kita bersatu bersama untuk diperlengkapkan. Supaya pada hari Isnin sampai hari Sabtu kita dapat melakukan apa Tuhan inginkan, kerana kamulah adalah gereja Tuhan. Amin. Mari kita melihat pada firman Tuhan hari ini. Sangat penting juga untuk kita ketahui kedudukan kita. Pada hari ini kita akan melihat tajuk iman dan pekerjaan. Adakah slide? Iman dan pekerjaan. Iman dalam pekerjaan yang menarik dan yang akan kita bacakan di buku firman Tuhan Titus bab 2 ayat 9 sampai 10. Amin. Katakan, kamulah pekerja Tuhan. Iman dalam pekerjaan. Mari kita berdiri bersama-sama. Kita akan baca bersama-sama dalam buku Titus bab 2 ayat 9 sampai 10. 1, 2, 3. Hamba-hamba hendaklah taat kepada tuannya dalam segala hal dan berkenan kepada mereka. Jangan membantah, jangan curang, tetapi hendaklah selalu tulus dan setia, supaya dengan demikian mereka dalam segala hal memuliakan ajaran Allah Juru Selamat kita. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan, kami serahkan masa ini supaya Engkau menyatakan firman-Mu dalam kehidupan kami. Dan apabila kita mendengar daripada firman-Mu, kita juga akan menjadi pelaku firman-Mu di setiap hari kehidupan kita semua. Dalam nama Yesus kami katakan, amin. Silakan duduk, amin. Iman dalam pekerjaan. Mungkin Anda hari ini belum lagi menjadi pekerja di dunia, belum lagi bekerja dan mendapatkan gaji, kerana kamu masih
menjadi mahasiswa. Ada dari antara kita setelah habis Form 5 ya. Syukur pada Tuhan mereka dapat keputusan yang sangat menarik dan juga bagus. Antaranya A ya, banyak A juga. Amin. Ada yang juga antara kita murid-murid dari Cyberjaya, IPS ya. Kalau kamu berdekatan dengan mereka, sila dorongkan. Katakan kepada mereka, kamulah generasi yang baru. Amin. Pekerjaan itu sebenarnya ada prosesnya, ya, ada prosesnya. Karena kita sekarang di dunia modern ini, kita belajar untuk apa? Bekerja, betul? So proses bekerja bermula daripada pelajaran. Semua yang berlaku sebelum kita belajar adalah bermula dari pelajaran. Kita belajar mendapatkan ilmu supaya kita dapat apa? Bekerja. Adalah orang yang menjadi professional student sampai seumur hidupnya professional student. Tapi bukan di Malaysia lah. Saya dengar ada di Europe ada. Dia tak bekerja, dia study saja karena di Germany pelajaran itu free. So dia belajar sajalah. Siapa yang menanggung kehidupannya saya tak tahu, mungkin ibu bapa dia. Tapi itu bukan tujuan Tuhan. Tujuan Tuhan bukan untuk kita belajar seumur hidupnya. Walaupun ada di konteks apabila kita bekerja kita juga belajar. Tapi yang pentingnya untuk kita memula dalam pekerjaan, prosesnya sebenarnya bermula dalam pelajaran kita. Oleh itu, firman Tuhan pada hari ini cukup lumayan untuk yang bekerja dan juga mahasiswa yang belum bekerja. Karena proses sudah bermula untuk kita. Pada masa ini, buku ini ditulis kepada orang yang, kepada Titus, gembala gereja itu, mereka tidak mempunyai jemaat pelajar. Karena pada masa itu pelajaran itu adalah untuk orang Roma yang mempunyai kedudukan atasan. Kebanyakan mereka yang berada di gereja adalah hamba-hamba. Pekerjaan mereka adalah hamba. Sini ada siapa bekerja sebagai hamba? Nah, ini satu pekerjaan. Mereka yang menjadi hamba pada masa ini, saya ingin berikan satu konteks supaya kita tahu, ya, adakah slide-nya seterusnya. Nah, satu konteks supaya kita tahu bahwa apa yang ditulis itu, walaupun 2000 tahun yang lalu juga dapat apply dalam kehidupan kita. Tapi kita harus tahu konteks dia. Hamba-hamba yang ditulis di dalam buku Titus itu merupakan mereka yang dilahirkan menjadi hamba kerana ibu bapa mereka adalah hamba, atau dalam satu peperangan mereka yang telah ditangkap bantuan, ya, ditangkap kerana mereka kalah dan akan diteruskan menjadi hamba di masa itu. Kalau kita ingat, hamba itu sebenarnya pada masa itu tidak ada sesuatu yang baik dalam kehidupan. Kalau hari ini kita bekerja, kita ada benda yang baik, ya. Kita ada gaji, kita juga ada cuti, cuti kerja, ya, semua yang ada, bonus dan sebagainya. Pada masa itu tidak ada. Tapi prinsipnya adalah sama tentang hamba pada masa itu, kerana yang dituliskan hamba-hamba hendaklah taat kepada tuannya. Pada masa itu kalau kamu adalah seorang hamba, kamu tidak akan sangat senang sama tuan kamu. Kerana kesemua privilege, kesemua hak-hak tidak ada. Tidak ada cuti dan sebagainya. Tidak ada duit gaji dan segala-galanya pun tidak ada. Dan antara hukuman, ya, kalau kamu seorang hamba juga, hukuman kalau kamu lari daripada rumah tuanmu, hukuman yang sangat berat. Kerana pada masa itu ada 50 million hamba di seluruh Roma.
adalah 1/3 daripada populasi orang Roma. Dan mereka mengadakan hukuman yang berat kerana mereka tidak mau hamba-hamba itu memberontak atas orang Roma. Oleh itu hukuman itu sangat berat. Dan perhambaan pada masa itu adalah disebabkan oleh dosa manusia. Kerana peperangan. Kerana keadaan duniawi pada masa itu, perhambaan wujud. Pada masa ini, syukur pada Tuhan, Tuhan telah mengubahkan sistem dunia ini dengan ajaran firman Tuhan. Slavery di-abolish kerana firman Tuhan. Pada masa ini, seluruh dunia, hampir seluruh dunia tidak mempunyai slavery. Kecuali dalam masa peperangan, masih ada juga lah. Tapi kita dapat bersyukur pada hari ini tidak ada slavery. So dalam konteks ini, walaupun mereka bekerja sebagai hamba, Paulus tetap menulis supaya mereka tahu prinsip pekerjaannya dan juga apply untuk kita sebagai pekerja juga. Kerana prinsipnya adalah sama. Dan kalaupun kamu mahasiswa, prinsipnya juga adalah sama untuk kita pada hari ini. Okey, apa prinsipnya? Okey, mari kita lihat. Satu adalah tentang pekerjaan, ya. Sebelumnya, pekerjaan itu adalah kehendak Tuhan. Amin. Pekerjaan adalah berkat Tuhan kepada kita. Kerana ini dimulai oleh Tuhan sebenarnya apabila manusia jatuh pada masa kejadian, buku kejadian. Di mana manusia terlibat dalam dosa dan Tuhan mengatakan, okey, tidak ada cumi-cumi. Apa cumi-cumi? Tidak ada percuma sudah. Kamu cuma-cuma. Tidak ada cuma-cuma. Tiada gratis, orang Indonesia kata. Tiada gratis sudah. Kamu harus bekerja. Kerana inilah, kamu telah menjadi orang yang harus tinggal dengan usaha kamu. Dahulu tak apa. Kalau mau makan durian all season dapat saja durian. Tak payah. Sekarang mau beli durian pun kena tengok budget. Betul? Manusia telah diberi hak gratis tapi kerana dosa. Pada hari ini kita haruslah terima hakikat. Kita haruslah bekerja untuk hidup. Amin. Ini hakikat. Dan Tuhan juga merencanakan ini supaya dunia ini akan menjadi modern dan progresif. Kalau tidak ada pekerjaan, siapa yang bikin bagi kita susu minum? Ya, susu yang kita beli daripada supermarket. Sapi. Takkan sapi datang untuk kita minum. Tidak. Ada pengusaha juga harus mengusahakan, mengambilkan susu sapi dan proseskan, letak dalam packaging. Siapa yang letak dalam packaging? Juga ada orang yang meletak dalam packaging dan hantar ke supermarket. Siapa yang masukkan ke dalam shelf-shelf supermarket? Semua pekerja-pekerja kan? So ini menyebabkan satu ekosistem. Ya, ekosistem melalui pekerjaan. Pada hari ini kita sangat enak ada aircon dan semua. Semua ini kerana ada pekerja di belakang. Ada orang yang berusaha meletakkan komponen ini satukan untuk kita. Dan inilah rencana Tuhan. Kalau kita ingin handphone ya, kita ada handphone juga. Usaha manusia yang menciptakan melalui pekerjaannya. Kalau seorang saja yang bekerja, tungkus-tungkus untuk produce handphone. Tidak sampai, tapi banyak juga orang ada peluang. Dan ini akan menyebabkan ekonomi itu berkembang. Apabila kita bekerja, kita contribute kepada ekonomi. Ya. Kita membeli benda, kita beri uang kepada pengusaha. Pengusaha memberi teks pajakan kepada government. Government buat jalan yang bagus, enaklah kita yang menjadi pengguna. Ini satu ekosistem yang berlaku. Inilah tujuan Tuhan, memberi kehidupan yang lebih selesa kepada manusia, walaupun manusia terjatuh dalam dosa. Dan kita tahu,
bahwa melalui ekosistem ini, ya, wujudnya pekerjaan-pekerjaan dan peluang-peluang tertentu untuk kita sebagai pekerja. Amin. Oleh itu, dalam pekerjaan kita harus memerhatikan pekerjaan kita dengan teliti. Apabila kita bekerja, apakah seharusnya kita melakukan, ya? Karena semua yang kita ada pada hari ini, Tuhan juga meletakkan kita ke dalam pekerjaan masing-masing. Mungkin kamu sekarang mahasiswa, kamu ada impian atau ada satu tujuan, apa yang kamu ingin bekerja. Oleh itu kamu belajar apa yang diingini. Nah, ini satu peluang juga untuk kita. Sebelum saya menjadi peguam, saya juga ada keinginan untuk jadi dokter. Tapi Tuhan tidak merencanakan. Walaupun itu, mungkin saya bersyukur pada saat itu Tuhan tidak merencanakan saya menjadi dokter karena mungkin saya tidak dapat ambil stres, ya, stres yang terlalu banyak ini. Kalau orang mati atas apa yang saya bagi, mungkin itu aku akan menjadi kesal. Ya, ini stres, ya. Tapi Tuhan merencanakan saya menjadi peguam hari inilah. Tapi sebelum itu, saya juga bekerja sebagai seorang pelayan, waiter. Saya melayani di sebuah restoran, Nyonya Restoran pada masa itu. Interesting. Apa yang saya belajar pada saat itu juga saya apply pada hari ini. Amin. Dan juga selepas menjadi pelayan, saya di-upgrade, ya. Saya ada seorang saudara saya minta saya pergi bekerja sebagai seorang tukang masak, Italian tukang masak, selama beberapa bulan. Lepas itu saya juga bekerja di bank. Siapa di sini bekerja di bank? Mengurus uang. Saya teller, ya, menguruskan uang. Tapi semasa saya bekerja di sana, saya masih belajar untuk menjadi seorang peguam. Inilah yang saya ingin tekankan kepada anak-anak muda, ya. Jangan terlalu gairah bekerja, tapi ambil semua peluang untuk kamu belajar. Kalau kamu dapat belajar, karena apabila kamu belajar, kamu sebenarnya mengisikan kemahiran kamu untuk masa depan kamu. Kalau kita terlalu bayangkan, kalau saya tidak belajar, saya menjadi pelayan, itu tahap saya saja. Saya akan katakan, inilah career saya. Saya ingin menjadi pelayan. Dan pada hari ini 50 tahun sudah saya birthday tahun ini. Kamu bayangkan saya masih seorang pelayan. Dapat dah? Mungkin saya tidak akan berada di sini, ya. Mungkin saya harus bekerja hari Ahad. Ya. Ini adalah suatu yang kita harus sebagai mahasiswa, kita harus pikirkan, ya. Haruskah saya stop pekerjaan, belajar dan melakukan pekerjaan? Tapi kita harus tengok masa depan kita. Bayangkan kalau saya teruskan tukang masak, ya, mungkin saya akan masak pada hari ini, tapi saya tidak ada peluang untuk menjadi peguam dan sebagainya. Ya, kita harus lihat dan kita harus berusaha memakai semua peluang yang ada, yang telah diberikan oleh Tuhan kepada kita. Masa saya masih mengaji perundangan, saya bekerja sebagai di dalam bank. Walaupun susah, tapi saya teruskan belajar dan mendapatkan sijil guaman. Dan pada saat itulah saya dapat mendapatkan menjadi peguam dan seterusnya, dan sampai hari ini. Dan pada masa saya menjadi peguam pun, saya belajar. Saya tidak terus buka guaman saya. Saya juga belajar sama senior-senior. Sebagai kita katakan legal assistant. Selama 10 tahun saya memerhati, saya teliti bagaimana mereka melakukan perkara sampai saya tahu, inilah cara. Baru saya keluar buka firm guaman saya. Pada masa itu saya juga
belajar. Kerana firman saya, ada seorang partner, saya peguam cara. Ada saya partner, peguam bela. Ada pekerjaan besar, berlainan. So, semasa saya belajar peguam cara, saya juga memerhatikan peguam bela. Bagaimana dia uruskan kes, saya pun ambil kes 1-2 kes, buat pergi perbicaraan di mahkamah. Wah, juga bagus pelajaran, experience ini. Sampai hari ini, saya juga dapat partner with peguam bela untuk melakukan kes-kes di mahkamah. Semua ini adalah proses ya kita lalui dalam pekerjaan. Dan saya ingin mengatakan kepada kita, we should always aim for the highest. Amen. We should always aim for the highest dalam pekerjaan kita. Oleh itu, kita harus melihatkan pekerjaan kita sebagai misi kita. Bukan saja keuntungan, tapi satu misi kita. Dalam sebagai seorang peguam, saya tidak melihatkan pekerjaan saya memberi keuntungan saja. Tapi ini satu misi saya untuk solve the problem. Sangat banyak orang ada masalah. Legal matter lah, semua masalah dengan orang hutang semua. We are here to help them to solve the problem. Kita menyelesaikan masalah hutang mereka. We negotiate with the other party dan sebagainya. Ini adalah satu misi yang Tuhan beri peluang pada saya untuk menolong mereka. Amin. So, satu pekerjaan itu ada satu misi. Bukan hanya kita bekerja dan mendapatkan keuntungan, lepas itu hujung minggu tunggu gaji bulan yang akan datang. Bukan, tapi ada misi. Amin. Oleh itu, apa yang kita ingin lihat adalah tentang, ya, next slide. Pekerjaan membawa kemuliaan Tuhan. Kalau kita tahu bahwa ini pekerjaan kita mempunyai misi, sebenarnya pekerjaan itu membawa kemuliaan Tuhan dalam kehidupan kita. Ya, seperti yang kita lihat. Cara pandangan terhadap majikan kita mesti diubahkan. Kerana apabila kita melihat ini pekerjaan membawa misi, kita tidak melihat kepada majikan kita sudah. Majikan sebenarnya siapa? Majikan sebenarnya adalah Tuhan kita. Amin. Bukan majikan yang manusia. Kita bukan bekerja untuk mereka. Sebagai saya tidak bekerja untuk orang yang memberi uang kepada saya. Tapi saya melihat kepada Tuhan. Oh, Tuhan yang membekalkan. Tuhan membawakan mereka. Majikan saya sebenarnya adalah Tuhan. Amin. Mahasiswa, pelajar. Siapa majikan kamu? Siapa guru kamu yang paling besar? Guru yang besar lah. Guru besar lah. Kalau kita ada pandangan yang betul, kita belajar bukan kerana kita menjadi guru besar, kerana kita tahu Tuhan. Amin. Kita akan berusaha, apa yang kita lakukan pelajaran adalah kemuliaan bagi siapa? Tuhan. Bukan hanya bagi kita, oh dapat keputusan baik, oh puji tutup tepuk dada. Katakan amin. Bukan. Tapi kita dapatkan keputusan baik itu adalah untuk siapa? Kemuliaan Tuhan. Amin. Bagilah kemuliaan kepada Tuhan. Semua yang ada. Walaupun kadang-kadang kita kecewa dalam peperiksaan, ambillah peluang kedua yang telah Tuhan dapat bagikan. Amin. Jangan terlalu kecewa. Saya pun pernah fail, ya, mahasiswa, pelajar dalam subjek saya. Pernah aku dapat fail di dalam pengundangan. Sakit hati. Tapi tetap saya berusaha. Ada peluang kedua juga. Apa peluang dua itu? Ya, receipt, ya, receipt. Receipt lah, kamu ambil lebih baik lagi. Pasal receipt belajar 2 kali kan. Keputusan lebih baik lagi. Inilah. Peluang itu penting. Syukur pada Tuhan kita ada receipt. Jangan takut. Kerana Tuhan bersama dengan kamu. Kalau kamu tahu rencana Tuhan di dalam kehidupan, pelajaran itu bukan usaha kamu sendiri. Usaha kamu dengan Tuhan. Amin.
Kerana Tuhan itu cikgu kamu juga. Ambillah peluang ini. Tanyalah Tuhan, Tuhan, saya tak faham ini. Boleh kamu ajar? Saya pasti, kalau kamu buat doa itu kepada Tuhan, Tuhan akan membawa orang untuk mengajar kamu. Ada amin di sini? Katakan kepada orang di sebelah kiri dan kanan kamu, pekerjaan membawa kemuliaan Tuhan. Di dalam buku Kolose ya, di dalam buku Kolose ayat 3:17. Ini yang dikatakan. Dan segala sesuatu yang kamu lakukan dengan perkataan atau perbuatan, lakukan semuanya dalam nama Yesus. Amin. Kita lakukan dalam nama Yesus, pelajaran. That is why we should not be afraid. Kalau ada challenges, ada cabaran yang besar dalam pekerjaan kita, dalam pelajaran kita. We should not be afraid. Kerana kita lakukan, ini adalah rencana Tuhan. Bersama dengan Tuhan. Dalam nama Yesus. Amin. Hari ini saya ingin mencabar kita sebagai pekerja. Juga. Upgrade ourselves. Mintalah, tengok apa khusus yang kita dapat ambil untuk upgradekan. Saya sangat bersyukur kepada saudara Ronnie ya, Ronnie apa tu ya, cikgu sekarang yayasan ya, cikgu yayasan. Sebelum dia menjadi cikgu yayasan, dia degree admin lah. Tapi dia diterima ke dalam yayasan untuk mengajar anak-anak history ya. Puji Tuhan, sikap yang baik, sikap yang mulia. Dia teruskan pelajarannya untuk mendapatkan diploma dalam pengajaran. Amin. Walaupun dia masih bekerja. Senang kan kalau seorang katakan, ayah ini bukan kerja saya lah, saya balik ke admin. Habislah peluang. Tapi hari ini, dia menjadi antaranya orang yang menguruskan yayasan yang baru dibuka di Batu 13 tu. Ya, untuk mengajar budak-budak secondary sudah. Kerana kerelaan, upgradekan. Saya percaya pada suatu hari dia akan diberi peluang untuk menjadi guru besar juga. Amin. Inilah yang harus kita lakukan. Lihat pada apa yang telah Tuhan berikan kepada kita. Ini mangkok apa tu kita katakan? Mangkok periuk, mangkok pula. Periuk nasi kita ya. Periuk nasi kita. Amin. Tapi periuk nasi kita adalah daripada Tuhan. Dan saya percaya Tuhan akan memberikan lauk-lauk yang lebih sedap lagi. Amin. Inilah yang kita harus ingat. Okey, kedua adalah Efesus. Efesus mengatakan jangan hanya di hadapan mereka saja untuk menyenangkan hati orang, tetapi sebagai hamba Kristus yang dengan segenap hati melakukan kehendak Tuhan. Amin. Melakukan kehendak Tuhan. Inilah pekerjaan saya. Pekerjaan saya ada kehendak Tuhan dan saya melakukannya supaya Tuhan dimuliakan. Dengan senang saja. Amin. Kita boleh melakukannya. Kalau kamu seorang pengusaha, ya, usahakan segalanya. Kita lakukan untuk klien kita dengan sepenuh hati. Dan bukan itu saja. Kita harus menyampaikan kebaikan kepada mereka. Amin. Kali ini saya pergi mission trip. Bersama dengan klien saya. Customer saya. 11 orang bersama dengan saya. Tapi masa itu kami menunjukkan kebaikan Tuhan di dalam apa yang kita lakukan kepada orang di sana. Dan mereka sangat terharu. Sampai mereka mengatakan, wah kamu memang hebat. Bukan saya hebat, Tuhan hebat. Amin. Orang yang people that no one care, tapi kita pergi menyampaikan firman Tuhan. Kita melakukan benda-benda yang baik. Mereka terharu sangat. Sampai mereka ada message, sangat-sangat didorong, ya, ada orang Kristian melakukan benda ini. Amin. Ini memuliakan Tuhan melalui kehidupan kita. Amin. So kedua, tentang pekerjaan adalah menjadi berkat di tempat kerja. Amin.
kita harus menjadi berkat di tempat kerja kita. Untuk orang yang kita layani dan untuk majikan kita. Majikan lah. Untuk menjadi berkat itu, kita mesti mempunyai certain character. Seperti yang dikatakan di dalam firman Tuhan, dalam segala hal yang dan berkenan kepada mereka, jangan membantah. Jangan membantah majikan kita. Oh, ini salah. Oh, ini tak betul. Kalau benar, tidak benar, ini kita harus katakan itu tidak benar. Kalau ada korupsi, ada wang rasul, itu tidak benar. Kita harus katakan itu tidak benar, kita jangan terlibat. Ini benda dosa. Tapi jangan semuanya membantah. Oh, ini tidak fair. Oh, ada cuti harus kerja. Oh, itu tak fair. Macam itulah. Night shift dan sebagainya, shift tidak fair. Jangan membantah, itu mengatakan jangan curang, tetapi hendaklah selalu tulus dan setia. Tulus dan setia. Kerana Tuhan membawa kamu bekerja, antaranya syarikat, antaranya office, di mana Tuhan ingin kamu menjadi terang dan garam. Senang saja kan? Terang dan garam untuk mereka. Kerana mereka tidak tahu firman Tuhan, mereka hanya membaca, melihat kehidupan kita. Dan kita adalah firman Tuhan yang dibawa ke sana. Amin. Dalam mahasiswa, pelajaran kamu. Kamu yang belajar, adakah kita belajar dengan setia dan setia dan tulus? Adakah kita belajar dengan setia dan tulus? Atau kita membantah, ayo ni cikgu tidak baik, ni selalu bagi homework. Tidak, ya. Kerana Tuhan memberi kita peluang ini untuk kita dicabarkan juga. Kalau kita pergi gym, lepas ini suka main gym. Kamu tahu apa yang kamu lakukan di gym sebenarnya? Mencabarkan badan kamu. Inilah yang kamu lakukan. Bukan ambil ini berat, ini berat, tak maulah. Ini kecil. Kalau kita main selalu ambil ini yang tak cabar tu, kita tidak akan grow ya dalam muscle kita, otot kita tidak akan grow. Kita harus cabar, ambil yang paling berat. Inilah muscle baru dicabar dan boleh kita berkembang. Oleh itu, dalam sekolah, dalam pelajaran kita ada cabaran juga. Betul? Ada cabaran itu. Jangan lihat cabaran itu sangat besar. Lihat cabaran itu untuk membinakan kehidupan kita. Amin. Dan kita akan menjadi setia dan tulus untuk melakukan. Oke. Mungkin ada peluang untuk saya katakan sedikit sebanyak tentang pekerjaan. Kadang-kadang kita mesti berehat untuk bekerja. Ada satu cerita. Antara dua orang yang chop tree ya, dalam pengusaha menembangkan pokok. Ada dua orang. Mereka selalu bekerja pada 8 sampai pukul 5 dan satu break time. Tapi ada seorang dia sangat berhasil dan dia selalu pulang ke rumah dalam masa break. Yang antara satu orang lagi tidak pulang rumah, tapi dia berada di sana dan makan. Tapi yang pulang ke rumah itu sangat berhasil. Sampai satu hari dia tanya, kenapa kamu sangat berhasil dan pulang ke rumah? Sebenarnya dia pulang ke rumah untuk menggesahkan kapak dia, mengkasarkan ex dia, ya, supaya dia mengasah kapak dia, supaya dia balik, dia boleh potong dengan lebih lagi. Amin. So kalau kita ada peluang bercuti, ini bukan healing ya. Kita ada masa untuk healing ya. Tapi kalau kita ada peluang bercuti, ambillah peluang itu untuk mengasahkan kapak kita. Amin. Supaya kita lebih efektif. Reflect.
buat introspection. Tanya kita, wah, what can I be better in? Ya, ambil masa ini, pergi cuti, pergi holiday, walaupun kita ada masa, bukan hanya main game saja kan? Siapa sini suka main game? Replace it with introspection. Tanya, reflect. Wah, apa yang tadi berlaku? Apa yang harus saya lakukan dengan lebih lagi? Semalam, minggu yang lalu, introspek. Kalau kita selalu asik main game, tengok YouTube dan sebagainya, kita akan selalu melihat saja, tidak reflect on our own self. Ya, ibu-ibu, bapak-bapak, ambil peluang ini, cakap sama anak. Why you playing game? Adakah ini membina kamu? Reflect on your own life. Saya bagi license hari ini untuk kamu cakap sama mereka. Tanya, apa pastor tadi cakap? Harus introspek, ya. Apa pastor kamu buang masa ini main game? You want to be the best gamer in the world? If you want, I can send you to be to the school, ya, beasiswa. Betul? Kalau tidak, itu buang masa saja. Betul? Amin? Katakan amin. So saya tegurkanlah kepada anak-anak. Because you can take it. Amen? Because you can take it. Kamu orang benar. Kalau saya di luar itu, tidaklah orang tak boleh bang table. Apa kamu cakap? But I know you have the truth and you can take it. Amen? Katakan kepada orang di sebelah kiri dan kanan kamu, Tuhan sayangkan kepada kamu. Amin. Oke, menjadi berkat di tempat kerja. Ada 3 benda yang saya sampaikan juga tadi kan. Tuhan nyata dalam hidup Kristen. Sikap kita bukan sikap duniawi, ya. Sikap kita bukan sikap duniawi. Pikirkan di dalam Kolose 3 ayat 2, pikirkan perkara yang di atas, bukan di bawah. Bukan semua itu bonus atau keuntungan saja. Kita harus pikirkan perkara. Apa yang saya lakukan dalam pekerjaan? Adakah dia contribute kepada majikan saya? Adakah dia memberkati mereka? Adakah dia melayani orang yang datang untuk ke tempat saya? Inilah yang kita harus pikirkan. Bukan duniawi. Kalau duniawi, pukul berapa makan? Duniawi, pukul berapa off sudah? Apa nih kerja sangat banyak. Ini duniawi. Apa kita usaha, pikirkan apa itu yang kita lakukan. Dalam selepas itu dalam Roma 8, bukan kerana tidak boleh, tetapi kita tidak inginkan. Amin. Bukan kerana kita tidak boleh. Gosip-gosip di office bukan kerana kita tidak boleh gosip, tapi kita tidak inginkan. Betul? Seperti yang dikatakan di Roma 8:2. Sekali-sekali kita telah mati bagi dosa, bagaimanakah kita masih dapat hidup di dalamnya? Kita tahu inilah dosa. Kenapa kita masih ingin hidupkan? Kalau itu benda yang tidak betul, dosa, haruslah kita katakan. Bukan kerana kita tidak dapat, tapi kita katakan tidak mau. That is why the truth, kebenaran itu membebaskan Anda. Amin. Membebaskan Anda supaya Anda tidak teringin masuk ke dalam dosa. Ini that is the truth. Membebaskan Anda. Oke. Seterusnya, tulus dan setia membawa berkat. Dalam Kejadian 39. Oke. Dalam buku Kejadian 39 ayat 2 ini, saya ingin mengatakan, dalam buku ini adalah tentang Yusuf. Yusuf, apa yang berlaku kepada dia? Dia menjadi orang tawaran, bantuan, ditawarkan menjadi hamba. Walaupun dia menjadi hamba di rumah Potifar, dia masih setia dan tulus kerana ada satu petuanya. Oke, nanti saya katakan. Dan selepas dia dimasukkan di penjara, dia masih setia dan tulus.
sampai Tuhan tahu siapa siapa tu Raja Mesir tahu ini orang yang harus dia menjadi Prime Minister ya Mesir. Apa yang selalu Yusuf ingat? Yang dalam buku Kejadian 39:2 ini yang dikatakan, Tuhan menyertai Yusuf sehingga ia menjadi seorang yang selalu berhasil dalam pekerjaannya, maka tinggikanlah ia di rumah tuannya orang Mesir itu. Tuhan menyertai Yusuf. Amin. Tuhan menyertai dia. Secret untuk kita berhasil. Tuhan menyertai kamu. Adakah dalam pekerjaan kita membawa Tuhan menyertai kamu? Kalau ada, pasti akan berhasil. Dalam pelajaran kita, adakah saya membawa Tuhan ke dalam pelajaran saya? Ada, pasti berhasil. Amin. Inilah petua, inilah yang telah diberikan kepada kita di dalam Kejadian 39 ayat 2. Bahwa Tuhan menyertai Yusuf. Dan hari ini saya ingin menekankan, kamu adalah baik Tuhan. Mintalah Tuhan, Roh Kudus menyertai kamu di mana kamu berada. Amin. Kerana pada masa apa yang berlaku di kehidupan Yusuf, walaupun Tuhan menyertai dia, tapi masih ada cabaran, betul? Masih ada cabaran kerana dia telah difitnah oleh isteri Potifar. Walaupun dia tungkus setia, dia tulus, Tuhan menyertai dia, tapi masih ada cabaran. Ingat, cabaran itu membawa berkat. Cabaran itu akan memberi peluang kepada kita. Pernah kita from crisis to Christ, ya, itu khotbahan. Opportunity for us. Peluang untuk kita. Thank you. Peluang untuk kita apabila kita menghadap krisis. Tuhan akan sediakan. Kerana walaupun dia dimasukkan di penjara, dia tetap tulus dan setia. Kerana dia tahu Tuhan menyertai dia. Dan pada masa yang ditentukan oleh Tuhan, Yusuf diberi peluang. Dan selepas masa itu, peluang itu datang, semua ajaran, semua yang berlaku, semua krisis itu menjadi pelajaran bagi dia untuk melakukan pekerjaan yang lebih mulia. Amin. Apabila kita mungkin gagal dalam subjek kita, jangan lihat itu krisis, tapi lihat itu peluang untuk kita excel lagi. Amin. Inilah yang kita harus lihat. Okay, next one. 3. Tentang iman dalam pekerjaan. Sorry ya. 2 minggu saya tidak khotbah sini. Okay. Iman, tadi kita dengar pekerjaan adalah berkat Tuhan. Kedua adalah menjadi berkat di tempat kerja. Dan ketiga, membawa hasil di tempat kerja. Amin. Dalam ayat 10. Inilah yang dikatakan dalam ayat 10 Titus, supaya dengan demikian mereka dalam segala hal memuliakan ajaran Allah juru selamat kita. Amin. Kehidupan kita adalah hasil Tuhan. Kehidupan kita adalah hasil Tuhan. Kalau kita tahu rencana Tuhan. Sebenarnya I want to go further than that. Kadang-kadang kita berdoa untuk mujizat berlaku. Oh Tuhan, bagilah saya mujizat ini. Tahukah kamu, walaupun mujizat itu mungkin tidak berlaku, kamu adalah mujizat Tuhan. You can be the miracle of God for other people. Amen. Masa kita pergi ke Singkawang membawa berkat kepada mereka,
We are the miracle untuk mereka. Antaranya stove. Kamu tahu mereka tak ada stove. Walaupun mereka masak dengan periuk nasi, tapi untuk lauk-lauk mereka masih perlu guna kayu. So antara berkat yang kami bawa kepada mereka adalah stove. Bahan tak payah guna kayu bahan api sudah. Apabila mereka guna kayu bahan api, kamu tahu siapa di Rumah Panjang? Ya, kalau guna kayu api kan, kamu akan ada habuk sini, habuk sana, asma lagi. Puji Tuhan, kita bawa stove. We are, even though they don't see the miracle, but we can be the miracle of God for them. Amen. Inilah yang Tuhan ingin bawa kepada kita. Di tempat kerja kita, kita menjadi hasil bagi Tuhan. Oke, next slide ada nggak? Menjadi pekerja yang berhasil adalah satu, melakukan kebaikan, mengembalikan kebaikan. Tuhan tidak akan short changes. Walaupun kadang-kadang kita bekerja, kita bukan bekerja untuk gaji, tapi kita bekerja. Kita melihat orang-orang yang bekerja bersama dengan kita. Inilah peluang untuk kita melakukan kebaikan untuk mereka. Kerana mereka juga perlukan Tuhan. Kita boleh berdoa, kita boleh belanja mereka, mendengar pergolahan dalam kehidupan mereka, menolong mereka dalam apa yang kita dapat. Kerana pertolongan yang telah diberikan adalah daripada Tuhan untuk mereka melalui kehidupan kita. Apabila kita lakukan ini, Tuhan akan mengembalikan kebaikan kepada kita. Amen. God will return it to us a favor through their life also. Tuhan akan memberkati tempat Anda bekerja kerana Anda. Apabila kita berhasil, Tuhan akan memberkati. Okay? Third one is fokus pada mereka yang belum mengenal Tuhan. Biarlah kehidupan kita menjadi kesaksian bagi mereka. Seperti di dalam buku Kejadian, Yusuf, kehidupan dia adalah kesaksian kepada mereka yang belum mengenal Tuhan. Sampai hari ini, firman Tuhan ditulis, buku Kejadian. Kalau orang Mesir, banyak juga yang mengenal Tuhan sudah. Kalau mereka yang belum mengenal Tuhan, mereka mengenal Yusuf. Dan kita boleh membawa Tuhan kepada mereka melalui kehidupan Yusuf. Amin. Pada hari ini ada 3 saja perkara yang kita harus ingat. Conclusion, pekerjaan berkat Tuhan. Biarlah semua yang kita pada hari ini kita lakukan. Tahu bahawa Tuhan yang meletakkan kita ke sana. Dan inilah peluang kita untuk menjadi berkat. Menjadi berkat di tempat itu dan membawa hasil di tempat itu. Mari kita berdiri. Kita akan berdoa bersama-sama dan saya jemput penyanyi.